Thank you.

no munsi niyo titire ya mesaje yanjye uyandika mu gifaransa uyandika mu kirundi uyandika mu congereza ariko kandi n'iryo jambo numvise mpemu yera yashize ko muri kino gitondo murahawe ikaze mu mwanya w'ijambo ijambo ry'imana rivuga ngo ubwa mbere na mbere jambo yariho okomasuma etera pahoro ijambo yariho jambo ni kiristo jambo ni mana nicyo gituma muri kino gitondo twubashe uno mwanya w'ijambo ry'imana kugira ngo twumve icyo mpuhe mu yera uno munsi avugana n'umuntu wese ari muri kino kibanza ndaza gutangura gusoma umurongo uri mu baheburaye igice cya cumi na rimwe abahebura igice cya cumi na rimwe ku murongo wa gatatu fesiton uraza kumfasha gusoma mu kirundi ebureu capitule enze verise 3 n'umurongo umwe gusa abaheburayeho cumi na rimwe murongo wa gatatu ukwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'imana ni cyatumye ibiboneka bitaremwe mu biseruka aha sobiramo ukwizera niko kutumenyesha y'uko isi yaremwe n'ijambo ry'imana ukwizera niko kutumenyesha ko isi yaremwe n'ijambo ry'imana ukwizera uko dufise uko twigishijwe uko twahishuriwe mu buzima bwacu biciye mu gikorwa campwe mu yera biduha kwizera ko ibiriho byaremwe n'ijambo ry'imana isi yaremwe n'ijambo ry'imana ibiriho ibyo tubonesha amaso yacu byaremwe n'ijambo ry'imana aha nico cyatumye ibiboneka bitaremwe mu biseruka mukuremo iyo efe muri mikorofone ya fisoni muku kure mu iyo efe nico cyatumye ibiboneka nico cyatumye ibiboneka bitaremwe mu biseruka bitaremwe mu biseruka mu biseruka hareroya nico cyatumye ibyo tubonesha amaso ibi tubona uyu munsi ibi tubonesha amaso ari ibiti ari amashamba ikintu cyose ubona cyaremwe ijambo ry'imana agemeza yuko cyaremwe n'ijambo kiraboneka kirafatika ariko ijambo ry'imana n'umunsi muri kino gitondo ritwigisha ngo ibintu byose byatanguwe n'ijambo nico gutuma twebwe abizera abakijijwe twemera yuko ubwa mbere na mbere icyo duha agaciro icyo twemera twemera yuko ibintu byaravuzwe ijambo rifite ubushobozi ni ryaremye ibyo tubona ibifatika biriho kuko byavuzwe n'ijambo bisobanura mu yandi majambo ngo ibyo uri kurabona mu buzima bwawe cyangwa mu ntambara zawe cyangwa mu mibereho yawe icyo cyo cyose ubona si cyo cyatanguye ariko icyo ubona kiza gikurikira ijambo rivuzwe ijambo ryabishinze mu yandi majambo iby'imihembo cyangwa ibiboneka ubuzima bwabyo butangurira mu bitaboneka ari byo bigizwe n'ijambo ari byo bigizwe n'icyiyumviro cy'imana ari byo bimwe bimwe binagizwe n'icyiyumviro atari icyiyumana ariko icyiyumviro cy'umwansi wacu ari we Satani bona si fu rero abizera turemera yuko ntiture abantu gusa duha agaciro ibyo turi ko turabona ariko iyo mpfunsi byo ndi kodabona mu buzima bwandiyo mpfunsi byo ndi kodabona mu rugendo rwanjye rw'agakiza iyo mfise ibyo ndi ndabona mu muryango wanjye iyo mpfunsi ibyo ndi ndabona mu gihugu iyo mpfunsi ibyo ndi ndabona twebwe abizera ntitukiri muri kategori cyangwa ntituri mu mugwi w'abantu bafata ibyo babonye bakirukanka na byo cyangwa bafata ibyo babonye bakagwana na byo ariko dutahuzwa n'ijambo y'uko bimwe mu biseruka birafise ikibitegeka birafise ikibigenga birafise ikindi cagezwe kiri inyuma birafise ubundi bubasha butuma tubibona tukabikora ko rero iyo ibyo uri kurabona atari byiza cyangwa bitaguhimbara n'urwana n'ibyo uri kurabona ariko ugwana n'icyo utabona cyatumye biboneka haliluya si furesani haliluya iyo utari umuntu w'umwemwu cyangwa iyo utari umuntu uzi ko imana iriho cyangwa iyo utari umuntu wo kwizera uzoshira ingufu zawe mu gukemura ibibazo ufatiye ku byo wabanje kubona ku byabanje guseruka ariko ku imana izogendera gukuza uzogenda wiga kurabira mu byo ubona mu bitaboneka cyane cyane ibyo uri kurabona bitajyanye n'ibyo wibaza imana ishyigikiye cyane bitajyanye n'amasezerano y'imana ku buzima bwawe bitajyanye n'icyo imana ivuga uko uzoroshiriza kubibona uzoroshiriza kurondera mbega ingufu zika ikintu kuko kiraboneka kitampimbaye mu buzima bwanjye kigaruka bwaje kingwanya cyamakinguanya cyamakinkubita hasi gisa nikiriko kirahagarara ku nzira yanjye kimbuza kujya iyi mpamvu imamagarira kujya kimbuza kujya mu by'imani kirashyiramo ubuzima bwaje iki kintu gituma ntariko ndagukigwa ikintu gituma Imana yanekeye bitari ko birasohoka iki kintu ni ikihe ushobora gucita izina ariko hirya y'ingenocita mu izina rifatika hariho ibitabonwa bigize inkomezi z'icyo uri kubona kuri uyu munsi hareru ya amen usomye mu bikore n'igice cya kane ibikore nto ba kabiri igice cya kane ku murongo wa gatatu cankere kamere kubikora ino ba kabiri igice cya cumi ku murongo wa gatatu abikora ba kabiri cumi gatatu naho turi n'umubiri naho turi n'umubiri ntitugwana mu buryo bw'umubiri ntitugwana mu buryo bw'umubiri ku murongo wa kane kuko bigwanishwa by'intambara yacu atari ibyo mu buryo bw'umubiri ariko imbere y'imana bifite ubushobozi bwo gushingura akarimbi dushingura imari n'igishyizwe hejuru oke dushingura imari n'igishizwe hejuru cyose kihashiriwe kugwanya ukumenya imana dufata mbiri ibyumvigwa mu mitima byose ngo tubigomorere christophe twarenganye kate navuze twa na nimba tugendeshwa nubwo tugenda mu mubiri ariko ntitugwana mu buryo bw'umubiri ikinco paul ariko arashaka gutabuza iri shengero agerageza gutabuza abakristo urubyazo rw'iby'imhemwe kuko abantu iyo bamaze gukizwa kenshi niho baprena conessance cyangwa bamenye ukuri kw'ibijyanye n'imihwe kuko ubuzima twarerewemo n'amashuri twize ntaho agaciro iby’impwemu kuko iby'imihwe siyance ntibiha agaciro kuko ari ibintu bidafatika kandi iby'ubwenge bakunda guha agaciro ibintu ushobora kwemeza no gutangira ibyemezo ibintu ushobora kudemontra rero amashuri twiga n'indere twaronse kenshi fatira ku byo dushobora gusobanura no kumvisha abantu ariko ururimi rw'imihemwe rutanga kumvikana uretse ku bantu basanzwe baraguza bagendera mu by'umwiza mu by'umwijima ariko igihe twizera niho twamenye iby'imihemwe yuko turi ibyaremwe by'imihemwe kandi yuko iby'imihemwe bikomeye kurusha ibiri materiyeri cyangwa ibifatika paul rero akavuga iki kintu gikomeye akavuga ngo naho rero tugenda mu mubiri n'aho dufungura n'aho turuha n'aho tujyama ariko kandi nubwo tugendeshwa n'umubiri ariko abo tugwana ibyo tugwana na si iby'umubiri hareru ya amen ntitugwane mu mubiri iyo hagize ibigutera mu rugo rwawe iyo hagize ibigutera mu muryango wawe iyo hagize ibigutera mu ma yawe iyo hagize ibigutera mu byo uri kurakora mu migambi yawe ya minsi yose iyo uhageze ibigutera mu magara yawe iyo uhageze ibigutera mu mibereho yawe twebwe turatahura yuko byose ntidupfise ibigwanisho by'umubiri byo kubigwanya ngo tubineshe ariko turagwana no mu buryo bw'inkwemwe ikintu nshapara reka nashaka kumvise iri shengero ngo ritahure izi ngorane zose mubona ibibazo byose mubona ntimukabitware mu rwego rw'umubiri n’ibifatika kuko bimwe si iby'umubiri ariko tugomba kurwana dukoresheje ibikoresho by'imihemwe usomye rero ku murongo wa kane agaca avuga ngo kuko ibigwanishwa tugwanisha atari ibyo mu buryo bw'umubiri ibigwanishwa tugwanishwa si ibyo mu buryo bw'umubiri ndashobora kugwana intambara zanje mu mubiri ndashobora gutorera inyishu mu nzira z'umubiri iyo bibiri impfu iby’umubiri, ibidashaka no kuvuga n'inzira zibi zo gutorera inyinshi ibibazo byacu ariko kandi ngo ibigwanisha tugwanisha si iby'umubiri nicyo gituma muri kino gitondo ngomba gutahura yuko muntu w'imana umwe mu muhamagaro twahamagawe muri kirisito hari umuhamagaro wo kugwana yesi ashimwe cyane hareruya yesi ashimwe cyane hari umuhamagaro wo kugwana ariko kandi tukagwana mu buryo bw'imuhembo dukoresheje ibigwanishwa by'imuhemu kuko tumaze kwigishwa tugatahuzwa yuko intambara zacu atari izo mu mubiri hareruya ngo kuko ibigwanishwa twahawe ibyo dufise ni iby'ubushobozi bifise inkomezizi ziva ku mana kandi bifise n'ububasha bwo guhenura ibigatanya cyangwa ibyo kuhambirasa reforiteresi ibyo byose satani yagushizemo bikamera nk'ibohero ibyo byose satani yagushyizemo ukamenyana ibintu bidashobora kubomogwa bidashobora kumeneka ibyo byose bigwandishwa imana yaduhaye bifite ububasha bwo kubomagura no gusangangura ibyo bikoresho byose cyangwa izo nzitizi zisatana ariko arashira imbere y'ubuzima bwacu kubera ko i paul ariko arigisha aba bantu iki kintu gikomeye ni uko paul abona yuko ishengere akeneye gutahura uretse na paul gusa na yesu arerekana mu bakorosari harerekana yuko yesu ku musaraba yaranejeje ikirere petero peterowe wabivuga neza petero avuga ngo ikirere cy'imuhemucatugwanya kirisumi giciriye bugufi yesu kirisito yesu yagishyize munsi y'ububasha bwiwe iki ni ikintu bibiri igenda rero itwereka yuko ubuzima bwacu burafise ubwo ruhara burafise ubwo ruhande usanzwe ubiza ariko muri kino nje kandi gusubira kukwibutsa yuko ubuzima bwawe ubwa mbere na mbere n'ubwimuhemu ni imana yaduhaye ku musaraba ni iy'impuhemu bisobanura ngo insinzi y'umuntu w'imana igomba kuba iy'impuhemu imbere y'uko icika insinzi igaragara mu buryo buri materiyeri mu buryo bufatika nimba hari igisata kigomba gukomera mu buzima bwawe ni urwego rw'impuhemu yawe rugomba kuba rukomeye cyane kurusha uko ibindi bikomeye kuko igice kinini cy'intambara zigize ubuzima bwawe ubwa mbere na mbere ni intambara z’impwemu kuko ibiriho biriho bishyizweho n'ibitaboneka rero iyo turi abantu b'imwe imana itwigisha ingene duhangana n'ibitaboneka kuko aribyo bibyara intambara zifatika kandi ziboneka Ni cyo gituma icyo kintu mu buzima bwawe si n'ikintu abantu bagomba gufatira izamu ryawe hari abantu benshi avuga ngo ndafise abansengera mama aransengera umurongozi wanja aransengera pasiteri wanja arankunda aransengera cyane ariko ngira ndakubwire ngo nta muntu n'umwe ahari by'ukuri ashobora gufata hesiposabirite nk'iyo wowe wofata ku bikwerekeye nico gituma ibintu rwawe rwo gutahura yuko ubuzima bwacu bugizwe n'intambara ariko zimwe zishobora kugabanuka wize kuzigwanira mu kibanza ugomba kuzigwaniramo bona si furesi sana kuko bibiri tubwira ngo ibigwanishwa twahawe ni iby'imihemwe kandi bifite ububasha bwo guhangana no gusangangura ibikoresho cyangwa gusangangura ubushobozi bw'umwiza yesi ashimye cyane hareruya rero isezerano dufise muri kino gitondo duhabwa n'ijambo ry'imana ni uko intambara zawe izo ari zo zose warazinesheje yesi warazinesheje ariko kandi iyo wowe urwana muri iyo ntambara wowe winjiza ubuzima bwawe n'ibyimbiriro byawe ukabyinjiza mu rugezo bw'icyo yesu yamaze gukora ku musaraba hareruya amasengesho cyangwa kugwana kwacu kudushyira muri pozisiyo sipirituweli yesu yadushyizemo ku musaraba budushyira mu kiringo cyangwa mu kibanza cy'imwe mu yesu yadushyizemo ku musaraba uraza kumva icyo nshaka kuvuga muri kino gitondo usomye abanyefeso gatandatu ku murongo wa cumi n'umurongo wa cumi na kabiri abanyefeso gatandatu umurongo wa cumi bona sifu esani ibisigaye muremesherezwe mu mwami no mu bushobozi bw'iwe bwinshi sitopu Ibisigaye muremesherezwe mu mwami no mu bushobozi bwiwe bwinshi aha paul arangiza iki gitabo cy'abanyefeso cyarimo impanuro nyinshi nziza igitabo cyane paul yigisha abakristo icyo bagizwe muri Yesu christ amaze kubigisha icyo bagizwe muri Yesu christ atangura rero kubigisha mu bice bitatu bya nyuma by'iki gitabo abigisha ku bijyanye n'uruhara rwabo hesiponsabiriti zabo superi ego mwaragizwe ibyo mwagizwe byose muri kirisito Yesu ariko kugira ngo umushoho gutambukira mu byo mwagizwe harimo uruhare arwanya iki gitabo rero aje kurangiza akonkwiriwa iki gitabo cy'abanyefeso muri iyi mirongo afatiye kuri uyu murongo avuze ngo ibisigaye rero iyo umuntu avuze ibisigaye ni ukuvuga ko hari byinshi yavuze bihambaye ariko kandi byagiye kurangiriza ko biriya impota kandi birashobora kuba bizana kayizume y'icyo yashatse kubabwira muri iki gitabo cyose arababwira ati rero ibisigaye muremesherezwe mu nkomezi z'umwami wacu hareruruya muremesherezwe muremeshereze muremesherezwe mu nkomezizi z'umwami wacu ntiyatubwiye ngo turemesherezwe mu byo twibwira cyangwa mu ma iriziyo ariko avuga ngo turemesherezwe mu nkomezi z'umwami wacu bisobanura ngo paul yari ikarabereka hariho ububasha buri disiponibule hariho inkomezzi mwahawe hariho ububasha mwahawe mu buzima bwacu ubwo bubasha mu bihe byanyu bitandukanye mu bihe byanyu bibi mu bihe byanyu byo kurwanywa mu bihe byanyu byo kudendebukirwa mu bihe byanyu byo kugeragezwa mu bihe byanyu byo kurambirwa mu bihe byanyu byo gucika intege mu bihe byanyu byo kugira inkomezizi imwe mu bihe byanyu bitandukanye mwame mwibuka kwiremeshereza muri izi nkomezi muri kirisito Yesu Yesu ashimwe cya ndafisi icyo niyumvira ko kikansubiza inkomezi mu gishingo cyo kuba demobilize no kuba dekuhaje ndafise icyo ntiremesherezamo icyo ntinkomezi ziri muri Kristo Yesu hareruya amina usomye ku murongo wa cumi na kabiri akavuga ngo kuko abo tunigana atarabinyama n'amaraso kuko mu bisanzwe abo muri ko muragwana mu byo uno munsi muri kino gitondo wita intambara zawe mu ntambara uri kurabona mu mibereho yawe muri uyu mwaka uciyemo intambara izo zo zose wita intambara ukabona ari igitero izo ntambara zose uri kurabona aravuze ngo abo tugwana saba inyama n'amaraso ariko ariko tunigana n'abakuru n'abafise ububasha ariko tunigana Nabakuru, Nabafisububasha, Nabaganza, Isiumiza, Nabaganza, Isiumiza, Nimwe Mumbi Zahan, Homijur, Nimwe Zahanu Zahan, Homijur, Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, Mais contre les dominas, Abagans. Raviumva, à Aba votre contre les autorités, Avagnabubash, Raviumva, Contre les princes de ce monde, Ravi va, Ibrahim Ravi on va, Zilinga Hamis, Zitegeka ici, Hamne ni mbi, Mumbi, Zaha anhom njuru. Par ou regarder category. la catégorie, Zine change Zita anou, il vient de les dominations, il vient de les autorités, il vient de les princes de ce monde des ténèbres, il vient de les esprits méchants, Zira anhom okire. paul atanze kategori zine z'ububasha butugwanya ariko twakwibaza ikibazo none ko be yesu avuga ngo ku musaraba ngo irade puyerizi otoriti ere dominasiyo bibiri bivuga ngo ku musaraba ngo yesu ngo yabifatiye ahabona arabikengereza arabitetereza ibyo biturwanya bibiri bivuga ko yesu yabinesheje ku musaraba ariko kandi nubwo yesu yabinesheje ku musaraba paul nyina atubwira ko yesu yabinesheje ku musaraba niwe agaruka nyine paul akatwereka yuko nubwo byaneshejwe turacagwaniye intambara turacagwaniye kwambara ibigwanishwa none kubera ko ingwani ntambara kandi yesu yarayirangije yarayikosoye bisobanura ngo hagati y'ico yesu yakosoye no gutahura kwanje no kwambikwa kwanje haracariho hariho dekaraje raca urugendo iyo rero tuvuga abaganza bategeka bitegeka isi nizo emfuluense nibyo bintu bihumekewe mu isi bituma abantu bagenda mu biteye isoni bituma abantu bajya mu bizira bituma mu bihugu byose mu isi hafatwa amategeko mabi atumbereye guhakana imana no kurwanya imana bituma abantu baharara ingeso zipfuwe nabi izo musanzwe muzi mubona bituma abantu baba babi bituma abantu bakora ibibi mu bisanzwe izo mpimu zose zitegeka iyo tuvuze gutegeka ni mu buryo bw'icyimviro ni mu buryo bwa emfuwanse y'ivyimviro ibyo byimviro bica biheza bigatuma abantu bakora ibintu bibi abagabo bakajyamana n'abagabo abagabo bakajyamana n'abana babo ibi myuka yose muhora mu mvi iba mu gihugu iyo twita imoharite ibyo twita ibintu bibi bigenda biraza bigenda biba bibi mu mwiza agenda aba mabi isi igenda yononekara iyo turi ko turabona ububi mu isi ibyo byose bishaka kutwereka iyo force izo mpemu urabyumva zitegeka ikirere ego yose uraza inesheje ku musaraba ariko kandi ziraca domina ziracategeka usomye mu bikora bane bakabiri igice cya kane paul arabi neza kandi dore ko hantse capitule 4 vera 3 urashobora gusoma uyu murongo ariko namba ubutumwa bwiza twahawe butwikirwa butwikirwa abahona ariko asangwa ubutumwa twahawe bukiri vuware butwikirwa buracatwikiriwe ku bahona hari igihe murandaba ibintu ushobora kuraba mu buzima abantu bashobora kwadoputa mu mwanya mutoya abantu bakumva ikintu kigezweho abantu bakumva sitire y'inyambaro igezweho abantu bakumva ahantu hagezweho abantu bajya kwicara baryohebwa abantu bakumva eee mododo muhora mubibona mu mateleviziyo muhoramubibona ahantu hose muhoramubibona ukuntu harashobora kuza ikintu gishasha giharawe mu mwanya muto kigafata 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 ariyo uhiteye ubwoba mu isi yose ugasanga abantu barimo baragikora mu isi yose ugasanga abantu barambara ubu wunyamuye bw'abagore bo muranabizi uza gusanga n'ibihekana ko abigeze urabyumva usanga hariho n'amakurere y'amasezo iyo tugiye kujya muri demiri dizinefu ete igirigere hazuba hariho amakurere d'ete tukaba usanga rero abantu bose bambaye n'imbwiruhamakurere agezweho tutize muri garidiyene mu mpe imwe muri ayo makurere ngo eh? hariho mbega hose pale irabaho irabaho ngo eh? fusha eh? eh? ayo makurere ntayo twize muri ecod primare ukaz ubonye abazungu bobo bateguye impuzu yo muri ete nimba ari hose nde fasha kamo ko mwigira nk abataziza uravyumva ngo niyo nk'oniyotandansi umuntu akambara urukurere rudasa na po yiwe ariko agaca akubwira naho yirabura akaba yambaye uruhoze kaba nihoze pale urabyumva cyangwa ikagira gute nitunacagura ukaze uyu muntu arayambaye kuko niyo niyotandansi kera twe twaba twambara sinzi ko edi we wagifi ayo mapantaro kera twambara amapantaro aturekura ubu ipantaro zandiri zose nazitwaye ku mutayeri ubu zose zirambana ndazambara umwenge ariko nambara iteiningi ya siporo urabyumva kuko iyo wambaye ipantaro ukabona ni runini umwenge muri iyi minsi wasaze wamenje urabyumva ubure zose nasuye ku mutayeri agasubira akagira gute depapa yaranyeyeri si umutayeri kuko ariwe atwigisha uravyumva agasubira inyuma zose akagira gute kandi rero n'ipantaro ntagabanije nasanze sanze ari zirinda zambaye n'ukuri numva mara mayimu gasinosohoka mu nzu mpaka bagende kuzikata bazishyire ku mataye bwirmuicauti eh. iyo ni mode Lero ndagomba kuvuga ngo mode uravyumva mode niikintu kitari kordone n'ijuru mode niikintu kiri naba na n'abadayimoni naho twajusta urabyumva kuko imana n'imfi sesusi y'ingenere ipantaro ibanye cyangwa izegute cyangwa iyo wambaye fushi nimba ari fusha nimba ari pare nimba ari izegute ibyo imana ntabyo yitwararika ariko hari emfuwensi ibaho ugasanga abazungu bo bitegurira ete ariko nawe ukajya kugura kure ya ete wowe uba muri ete ikirere cya afurika ni ntidukeneye kuyitegurira ariko orudy urabyumva réseau, internet et télévision.

ukazi ubona umuntu araje yambaye ibiratume ukabona umukobwa yambaye igiponje n'ikanzu urukanzu urugereza harajya rugenda rurakura urushengero hariho rero umwe yava muri australia aratubwiye ngo umunsi mbere nja muri live center naramarama imbonye impuzu nambaye ndabyigene abantu baho basa neza bambaye neza ndavuga ngo aba ni ba bakene bo muri afurika batubwiye abarabya agasanga mwese mwambaye polo abarabya agasanga mwese mwambaye nike abarabya mwese agasanga ni girife nta n'umwe atambaye kerike shorozi si byo uyu mukobwa yaratashe muri yositarari agarutse yagarutse adupitira yazanye impuzu ziwe zanyuma zibaho aravuga ngo ubu sinzi gusubira kumara mara nta bintu byo kwivugisha ngo abamisioneri abanyafurika bagezweho acaza rero yambaye impuzu rero arambara abantu bose bavuga ati wawu n'uwundi muntu umushashaje kubera iki kubera ubisi yarabaye ntuhari emfuwanse kandi isirikira mu bikoresho byihuta ku buryo isi yose abantu barasa dutunze telefone zimwe dutunze utugajeti tumwe utuntu twose turasa urabyumva iyo rero ni heinze de saumonde zidomina zefuranse ni ibintu bigomba kugenda paul rero abwiye iri shengero avuze ngo kuko abo tugwana ataraba inyama n'amaraso ariko tugwana mumbi z'ahantu ho mu ijoro paul rero asuye kwandikira iri shanyarazi aba nyefeso arababwira ati naho nababwiye yuko mwicaye ahantu ho mu ijoro na christos muri sapitule ruravyo mbona muri sapitule do nababwiye yuko mwacunguwe mwagize gute naho muri sapitule turi gendanababwira ibiki ibyo aribyo byose ariko nagomba kwibutsa ngo mwiremeshereze mu nkomezizi z'umwami wacu ariko hejuru y'ibyo yo kwiremesha ariko kandi mwibuke y'uko abo mugwana saba inyama n'amaraso igihe uziho kuri kubona opozisiyo igihe uziho kuri kubona ositirite mu buzima bwawe igihe uziho kuri kurarwanywa igihe uziho kuri kurahagurukirwa igihe uziho kuri kurahamwa igihe uziho kuri kuraca mu ngorane z'uburyo bwose nuze witwararike suse nuze urabe abantu ntabo mugomba kwishyurana cyangwa guterana amajambo nuze urabe abantu ariko kandi mu yandi majambo ni nkuko yabwiye yesu pirato yarabwiye yesu ngo rega jewe fise ububasha bwo kukwica no kukurekura isigure rero yesu aramuraba aravuga ngo wese ishobora kukuraba nk'ikibazo canje kuko ububasha bwose umfise ko nta na atari ubwo data yaguhaye data niyo ngo ndekura uraza kundekura data niyo yakubwira ngo mwice uraza kunyicica si wewe ariko ni ugutegeka wowe uraboneka ariko ikibazo si wewe wowe uri enisituruma iri ko ariko ubutegetsi buva ahandi hantu kuko abo tugwana atarabinyama n'amaraso ariko tugwana n'imihema uza ahantu ho mu kirere hariho ubutegetsi hariho uburongozi ubwo ni ubw'imihemo nicyo gituma iyo uri kora dekrivi ngororamufe dukwiye kudekrivi ngororamufe ufatiye ku masentomu ariya paha ariko ugomba gufatira ingororamufe ufatiye ku binyegezwa by'imihemo ariko kugira ngo ushobore kugenda

kuko ndazi neza yuko mu buzima bwacu bwa mbisi yose ntabwo hariho wa mwansi agwanya icyo imana yaguteretsemo ntabwo hariho umwansi mu buzima bwacu agaragaza guperiturba cyangwa gutera ibibazo ubuzima bwacu bifatiye na depo imana yashize mu buzima bwacu paul aravuga ku bijyanye na depo imana yashize muri twebwe turi bibitsanyo dufise, dufise ikibitsanyo dufise icy'imana yaduhaye dufise icy'imana yashize amaboko yacu umwe wese ngaho arafise icy'imana yashize mu maboko kandi icy'imana yashize maboko yawe gifatanye na misiyo yawe ariko kandi icu tuze icu fise wa mwansi aragaragaza kubwi kontena no kucugarana kugira ngo nturengane agashyiraho bya bindi twita refor terese impumi n'inzitizi zikomeye kugira ngo icimana yatekeje ubuzima bwawe kigupfiremo kuko ngira ngo nababwire uno munsi muri kino kibanza ijambo ry'imana ritugirango ngo yesu arazi satana arazi ijambo ry'imana satana arazi umugambi w'imana nicyo gutuma satani yamaze igihe cye ubuvugishwa aciyimana akagenda amenya inge agwanya ubuzima bwawe kuko ngira ngo nabwire abantu b'imana twese ngaha turi muri karandiriye y'imana imana niyo alpha na omega niyo yashinze intanguriro ry'ibintu n'iherezo ry'ibintu imana niyo yashizeho ibihe ariko ibihe byose imana ishinga agerageza kubisoma no ku interpreta kugira ngo bishoboke yibe cyangwa tware icyo kintu cyose kikurimwo kijyanye n'icyo imana yaguteretsemo gikoresponda n'igihe cyawe cyo kubaho gikoresponda n'igihe cyawe cya generasiyo n'urungano rwawe rubayemo mwese ngaha murafise ibintu imana yabahaye kubwura urungano rw'iki gihe muri abatunzi badasanzwe bivya imana yashize mu buzima bwana ushobora kuba ubizi ushobora kuba ubizi buhoro ushobora kuba utabizi ariko nta muntu numuwe ngaha muri mwebwe agaragara imana itashizemo imana itahaye ikibitsanyo imana itahaye ubwiza imana itahaye ubutunzi imana itahaye imisiyo mu buzima bwiwe ariko kuko abo tugwana ari mpemu zidomina zikoresha ivyimviro izo mpemu nyine nizo ziza zikaguteza komplekisi bamwe muri mwege mukikengera nk'abatacu bashoboye ariko ibyo satana akabikora kuko arazi yuko amaze kugutsindira mu by'imviro arugarana iby'imana yagushizemo ntawe biza kujya nta n'uwo biza kubwira icyo bimariye kuko yakwicisha mba ya emferi yohite wibaza ko atacu ariko uno munsi vya kwerikweri naje gusenga kugira ngo hagire umuntu muri kino kibanza uno munsi muri kino gitondo imana ibohora agende nk'umwampi urashwe ufise vigueur ufise force halleluya kuko ico imana yashize mu buzima bwawe kigomba ko kuexplosa pour notre bien pour le bien deta famie hari ikintu imana yaguhaye hari icoimana yagushizemo ariko muri kino gitondo ndaje kugwana na domination ariyo yose na atorite ariyo yose yagerageje kukugaranira ahantu kukubwira ngo sohoka kuko hari icoimana yasize mu buzima bwawe yesa shimwe cyane ndashaka gusoma yandi ngaha anya chapitre 2 verset 13 gushika kuri verset 17 cyane kuri verise dizwite bamaze kugenda umumarayika w'umwamimana yiyerekera yosefu muzozi aramubwira ati vyuka ujyane umwana na nyina uhungire muri iyo gikuta ugumeyo gushyitsa aho nzo kubaririra kuko erodi agira arondera umwana ngo amwice ahenge mu ijoro araviwuka ajyana umwana na nyina ajya muri iyo agumayo gusa erode amaze gutanga ngo uve umwami imana yavugiye mu kanwa mu wavugishwa nawe bishike ngo ntahamagaye umwana wanje ngo ave muri iyo gikuta maze erode abonye ko yahenzwe n'abo banyabwenge arajingitwa cyane atuma kugeseza abana b'abahungu bose bibe terehemu no mu misozi yose yakikije abamaze imyaka ibiri n'abatarayimara yegereje igihe yasigurije abanyabwenge niho ibyavuzwe na yeremia yavugishwa n'imana byashikiye ngo indi uriyumvikana irama amarira n'amaborogo menshi rakeri aririra abana biwe ya kwirugwa kuko batakiriho egisode caputire dee vera se sani kuri vera se nefu kuvayo kabiri gatanu gushyirwa kuri cenda maze umukobwa wa farawo amanuka kwiyuhagira mu ruzi inshuroke ziwe zigendagenda ku nkombe y'uruzi abona ku gatebo mu rufunzo atuma inshuroke yiwe kukazana arakarumura asanga asanga kari mu mwana kandi uwo mwana yari kwararira amutera akagongwe atuye umwana wo muheburayo maze mushiki we abaza uwo mukobwa wa farawati mbega sinonje kukuronderera umugore wo muheburayo ngo amukonhereze umukobwa wa farawara ati ego megenda” ni uko uwo mukobwa aragenda ahamagara nyina w'uwo mwana umukobwa wa Farawo aramubarira ati jyana uyu mwana umunyohereze nizo kugerera uwo mugore ajyana uwo mwana aramwosa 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 eeeh mpahisi amen ndashaka mubone ndagomba kugira gufatanya izi nkuru zibiri muri izi nkuru zibiri ndagomba kubereka ingene mu gihe kimwe mu kanaka urabyumva mu gihe cyashinzwe n'imana imana ishimye ko Mose avuka kandi imana ishimye yuko na yesu avuka aba bantu bose uko ari babiri Mose na yesu ni abantu babiri bagomba kuvuka kandi hejuru y'ubuzima bwabo hariho amasezerano y'imana hariho ibyo imana yabavuze ko kandi aba bantu bari baje kugira ngo bakosore cyangwa babohore ubwoko bw'imana ariko muri iki gihe nyine cy'abocukuvuka gishinzwe n'imana tubona yuko abami ari farawo ari herode tubona yuko aba abami bose bari yensipire na satan aba bamikwereka imyenda bari yensipire cyangwa bahumekawe na satani ni uko bose uko ari babiri farawo bavuze ngo nimwica abana bose b'abahungu bavuka ku ba abana batanguye kwicwa ariko ni mw'imvire mu gihe israel ariko iragwira babyara bagwira barondera ku bagomba guhagarika imbyaro ariko babyara nta nari mu mwami yigeze afata desiziyo ko bica abana b'abahungu bose bavutse ariko uyu mugabo Farawo moos agiye kuvuka itegeko rirasohotse nyina wa mose yisanze yibungenza umwana ariko abimenyeshejwe habayeho dekire y'umwami ivuga ngo abana bose bazovuka muri iyi sezo b'abayuda bagomba kwicwa ndagomba muraba ab'ingene ata constance cyangwa atayi evenma iba mu rwego rw'ubutegetsi bw'isi idahumetswe urabyumva swati n'imana cyangwa Satani uko bimeze ku ihanga niko bimeze na si kuri wowe nk'umu endividi hariho igihe cya mu buzima bwawe ibifuza ahitwawe ubuzima bwawe ariko satani kuko azi ijambo ry'imana akamenya ibihe azi ingene yiyenseha muri ibyo bihe kugira ngo ashitse umugambi wiwe kuko igikorwa cya satani ni icyo kurwanya ni icyo kuzibira ni icyo gukontekara lo plandodiye kugira ngo ntishike bishoboke ibyonononikara byononikare kuko ari umugwanyi agwanya umugambi w'imana reka ndababwire no munsi muri kino gitondo hari igihe abantu beba ngo satana ariko ngira kumenyesha kumenyeshe muri kino gitondo yuko wewe satani atakugwanya wewe uri muto cane kugira ngo wengwa kugwanye ariko satana agwana n'imana ni ubwami bugwana n'ubundi bwami ni ubwami bugaragaza kurwanya ubundi bwami ni ubwami bugaragaza kwiba ubundi bwami ariko twega turi viya n'imana ikije kikugwanya ntikigwanya wewe ariko kuko kigwanya umuremyi wawe kuko iyo satana aje kutugwanya aza kutugwanya kuko nuso muri kreasiyo do diyo turi viya remwe n'imana turi lezetre le pulisheri imana ifise iposeda iyo satana aje kutugwanya mu bisanzwe abaje kurwanya umugambi w'imana abaje kurwanya iby'imana bikurimo kuko iby’ubumana muri wowe ntibyakurikirana kandi ntibyashaka kurwana na byo nicyo gituma uyu mugore hasohotse itegeko ariko iri tegeko ryo gukontera no kwica abana ntiryo riri peresoneli ntiryo ari na mukaha nyaninina wa mose no ariko byari byari itegeko rije kurwanya umugambi w'imana kuko muri iyo periyode sata yarumva ko umucunguzi wa israel agiye kuvuka hareruruya uko ni konyine herode bamubwiye ngo bagiye kunamira yesu akamubura yatanze itegeko ngo ibeteremu hose ni mwica abana b'abahungu bavutse iyi sezo afata kategori y'imyaka abana bose barabica bibiriya iva ngo bishitse ngo icu umuvugishwa yavuze ngo irama haramarira irama hari amaborogo irama hari kiriyo kuko abana b'abahungu bishwe ariko kandi kugira ngo bishitse iby'ubuvugishwa bwavuze ngo aho imana yavuze ngo hungana uwo mwana muri Egiputa, ipfutani gihe Yosefu arose ni mumara ikaramu ubwo yati hungana uwo mwana muri Egiputa, Yesu abahungishijwe muri Egiputa, ariko murabona yuko ibyo bintu byose ni ubwami bwa satani bukurikirana inyungu z'imana kugira ngo satani yice icyo imana iri ko irapojeta ariko satani nta byica byamaze guseruka satani yica potansiyeli Satani ntagwana n'ikintu camaze guseruka ahanini ariko satani nubwo akugwanya waraserutse anakugwanya utaranaseruka kugira ngo yonone kugira ngo adetwize kugira ngo aburoke umugambi w'imana ariko muri kino gitondo ndaje kuvuga ngo imana yacu ishimwe cyane hareruruya yesi ashima imana yacu ishimwe cyane biratangaza imwe nimana nayo ni rundi ruhande ikoresha inzira umenga ziri feble ziri semple bibiri ivuga ngo mu nzu y'imana hari umugore yapfakaye abanye n'umugabo imyaka inzwi gusa amaca mu mpfakazi aca amarinda imyaka mirongo ingahe ngo ari mu nzu y'imana asenga yiteze kubona amasezerano ashika bibiri ivuga ngo igihe bazana yesu ngo uyu mugore yinjira mu rusengero w'umukecuru ngo abwire abantu amakuru y'uwo yesu mu gihe sata ni ariko ararundira kwica abana b'abahungu ariko ndabona umukecuru yitwa ana mu isezerano rishasha wewe nta kindi arindiriye ateramo iyi sezerano ariko arente ariko arabwira imana ararindiriye ari mu gihe cyiwe cy'izamu cyo kurindira imana yasezeranye aguma abwira abantu ibintu imana iguye

dukwiye kugira ngo duhagarike umugambi wa Satani uri hejuru y'ubuzima bwacu birantangaza rwose ingendo uyu mugore yubahutse kutumvira itegeko ry'umwami aratinya kwica akana kiwe agira konvikisiyo mu mutima nashima imana mu izina rya yesu kiriso muri kino gitondo data wacu ukwizera ashobora kuzana ivyemezo mu mutima igihe abandi bagore bemeye abana babo bagapfa ariko uyu mugore yarumvise yuko akakana kari speciyali ntashobora kukica ego hari biliyo en peu partout ariko imana ishobora kuzana juste conviction ikazana revelation inspiration mu mutima ukiyopoza ku vyiyumviro bitumbereye kugwanya yesu kristo ukavuga uti uyu mwana mwica sinzi ngene yamunyegeje ariko harageze igihe biramunaniye kumunyegereza bibiri bivuga ngo aragenda amuta ku mazi avuga ati reka kubura aka kanya gupfira ntigupfiraho ntabona si ushobora kwicira umwana wanjye n'umva mutima ntashobora kumwica n'aho abandi bamwishe yese ashimisha ariko abandi naho n'abo bishamabaye ugiye gusindamwica uyu mwana ngo aragenda umukobwa wa Farawo murabizi ko incidansi nimuraba amayira y'imana inge ni ikodo ni ikintu cyose inge ni mani iri mu tudetaye na caguye ibibazo ngo ibyawe bigiye guhera bigiye gupfa urabyumva umenya nta ubona ingorane gusa aho ugasanga mu kantu gato cyane gasa n'agasuzuguritse imana iri ko imana ikagenda igakontorora umutima w'umukobwa wa Farawo hakweye egizecita oruwe ya papa wiwe ariko akumva nawe nayo kontradiza papa kabuga ataka karanda agatwara ni keza saa kogupfa hako n'agahe burayo ngene babonye ko ari agahe sinzi ko bari bamaze kugasiramura kuko babudusiramura kuri bitiyemu juru sinzi ni ko iyo teki ujyari bwatangura hajya ajya ari bwatangura ntijyari bwanaze sinzi ngene yakamenye ngira akaze gatemba kabwi yari yaratanguye guti rava yumva yarakarabye akabona ka risiri konsi aka ni akisirayeri arakaraba aravuga ati ndakeneye mu yaya waka kana koge ntamabere we mfise aka kaka kandi agomba kugatunga

yo calling yako atari wo muhamagaro wako azokarera kigama amauniversite ariko agma mwimutsa ngo mose kuri wowimana igomba kugukoresha gucungura ubwoko bwanje ndi mama wawe imana yisigarije uri mu bana bake basigaye muri generation benshi barapfuye wowe urasigara kubera umugambi w'imana urakomeye cyane imana yategetse umutima wanje itegeka n'umutima w'umukobwa wa farawo uriho kubwa impamvu z'imana naho yakiriye Un principe na l'éducation égyptienne, Yagoum Yazik a, eu, il y a, eu, il y a de mission ses missions imanes. ibigaragaza kurwanya umugambi w'imana byama ari byinshi ariko muri kino gitondo ntizere yuko hari umeze nka nyina wa mose mu buzima bwawe nizere yuko hariho agatangazo umenya ni gato ariko kariteruma pusa kugira ngo babashe umugambi w'imana ku buzima bwawe nizere yuko imana yaba yibikira uburyo bwo gupresereva umugambi wayo kugira ngo icyo yaguteretsemo n'icyo yaguhaye nawe hariho ibikirwanya byinshi ariko ndavuze muri kino gitondo mu izina rya hese uri uwuriwe wese ndabuze ngo ingabire y'imana ubwiza bw'imana umuhamagaro w'imana uri ku buzima bwawe ndabuze ngo bibohogwe mu izina rya Yesu jesu christodavuze ngo bije ahabona mu izina rya jesu christ haliluyabona si fesani amina Yesu ashimwe cyane haliluyarekenda akubwire umugambi w'imana uragwanywa ariko ndashimira imana kuko ihoho uri igakoresha ibintu bitandukanye ikazana abantu kugira ngo icyo imana yagushizemo kizoje ahabona kugira ngo icyo imana yadepoje mu buzima bwawe kize kigira akamaro hareruya hareruya abantu bahora bavuga ngo none kubera iki ibi bintu ntabwo bikubikora imana bimuhamagare ko byaciye binzanira ingorane nyinshi reka nakubwirega muntu w'imana ufite ingorane nyinshi efekitivuma kuko heponda kuri bezoye y'ubwami bw'imana

hareruya amen ndashaka kurangiriza ku nkuru ya esiteri kuko uno munsi imana yambwiye ngo ishengere irakeneye abantu bafise impuhemu ya esiteri hareruya ndagomba kuzana ku bintu bike tuzi kuri esiteri kumbure n'ibyo utazi ariko ndashaka kuvuga iki kintu iyo hari umugambi w'imana uri mu mutima wawe wo kugira icu ukoze urabona umunsi harashusha efe ntago ushobora kuba ntaho arangoye nawe nagize efe foru bona si fesane haliluya amina urabizi hari ibintu biza kurwanya ubuzima bwawe kuko efekitivuma wowe inyishu bwiriwe mu mucyawuti wowe inyishu hareruya bareba umuntu umucenke neza umuti wowe urinyisha urabona abantu b'imana hari n'igihe ubivugana atana komvikisiyo kuko utari konvenka ikurinyisha si byo ahangaha nakubwire ngo babanye tugwana zamuhe muzahanu zo mu kirere nizo ziduha idantite zikaduha no kutemera utemera Imana tuvuga ko haba hari ibintu byinshi byagucinyije hari abantu basuzuguwe cyangwa ibacinyije cyangwa ibagwanijwe ku buryo utacemera utacenera Imana yakubwiza

muhese muri azi nkuru ya esiteri uyu mwami ya siweri ni umwami yajya akurikira ingoma ya se se wiwe yitwa siwisi urabyumva sekuru wiwe yitwa cya gitabo cyo muri bibiriya gikurikirana se wundi bagikunda ko papa we witwa siwisi aba bantu bari abantu b'abamede yari umwami akomeye cyane n'abantu bagize ibibazo n'abagiriki bari abantu mukega nk'aho ari umwami akomeye muribuka ko yasuzuguwe n'umugore wiwe akamwirukana haheze imyaka indwi yarirukanye umugore wiwe ahitamo kurondera undi mugore mushaje murese muri azi ingene habaye kompetisiyo ariko ngenda abereke ingene mu buzima muri cirikositase z'ibintu mubona bisanzwe byo hanze haba harimo ubwami bw'imana buri ko buragwara n'ubwami bw'umwiza deriyeri muri isitari y'isi muri politiki y'isi mu cyo bibiri ivuga ngo musengere igihugu mwega bizera musengere igihugu mubamwo kugira ngo mukigiremo amahoro kuko isi ntitwagwa mu buryo gusa tubona dusobanukirwa muri politiki isi uko isa n'uko imeze biri ko byinjiriza ibintu byose muri karandiriye muri gahunda y'imana hamba kandi uko ibintu uri ko bigenda bijya muri gahunda y'imana jena wewe turishegera ugike igihe tubayeho mu gihe gifise uko kimerewe Imana igomba ko jena we mu inyishyu ariko iyo utangoye kubaho gusa widoga ngo aaaaa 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 reka ndakubwire ntacu uhindura mu kwidogera ibyo uri kurabona ariko birafise icyo bihindura mu gusengera igitera ibyo uri kurabona iyi ni hesiponsabiriti yacu nk'ishengera sasa uyu mwami umugore amubaye k'umuheberi urabyumva aramwirukanye nyuma y'imyaka irindwi azanye undi mugore mushaje ariko murabe darantireta muri pale hakora yabayuda mu bayuda bakorayo hari uwitwa mudekayo hakabaho n'uyundi atari umuyuda w'umwa mureke wona wene yitwa nde yitwa hamani abo bose ni abakozi bakorera asuwerusi asuwerusi umwami hari ibintu biri muri pale ariko muri icyo gihugu harimo isirayeri kandi isirayeri isenga imana yubaha imana uyu mwami ya ari mu bantu bakunda isirayeri kuko isirayeri kuri se na sekuru ababyeyi babo nibo bakoreshejwe mu kuyiha esitoha no gusubira kwemera ko inzu y'imana yubakwa rero bimeze nka kwa kundi kwa farawu tujuha uwamubona abami bakunda isirayeri ariko abana babo bazoba abami bakankayisirayeri nkuko murahamviriza haheze igihe muri pale ko Nehemiya yakora ibwami ubwami ko daniel yakora ibwami na mordecayo yakora ibwami igikorwa mardecayo yakora ibwami gisa n'icyo daniel yakora ku mwami kandi kigasa n'igikorwa na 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 nehemiyah yakora ku mwami bari abantu bajejwe kujya imbere y'umwami urabyumva bari nk'abantu bameze nka nka poto w'ubwami cyangwa w'umurongozi w'igihugu icyo gihe ni nabo bakontorora ibyo umwami afungura cyangwa ibyo azimanwa yari posite ikomeye kandi posite ihabwa abantu b'abizigirwa b'umwami nicyo cyatumye mu mategeko cyarazira ko museruka imbere y'umwami mubabaye cyangwa muri komurarira cyangwa muri mukiriyo waza guseriva umwami agomba kuba ari umuntu ari anezerewe amerewe neza muribuka ko Nehemiya hemewe wera fopa yinjira amerewe nabi umwami aramurarabwa ati wowe ntunezerewe ufise ye acara avuga ikibazo afise umwami aca amucikira inyisho mordekayo rero nawe akora ibwami ariko mordekayo arakundwa n'umwami cyane kugeza naho uwundi muntu akomeye w'umwami yitwa amani yashaka ko yicwa igihe cyose umwami yasohoka acanye hamana akarengana abantu bagomba kumupfukamira mordecai kuko yari umwisrael byari ivuga ngo kirazira gupfukamira iyindi mana ariko ntiwapfukamupfukamira imana yawe yonyine wibuke ko ibyo bintu byarakwegeye daniel na bagenzi biwe ubura bigiye na mardecai mu minsi iri imbere ariko dara imbere y'uko biba bibi cyane umwami aracaguye umugore ndashaka kuvuga ikintu kimwe ku bintu bikomeye ngomba ko dukuramo icigwa ku buzima bwa Esther es ngo ishengero ryo muri no myaka myakarerakeneye impwemu ya Esther Esther usomye muri chapitre 2 uravyumva kuri verset 11 uravyumva canke ndeke ngaho onya muri eh, Esther chapitre 2 verset 20 uravyumva haravuga n uh, fisiton soma doventi kandi Eseri ntiyari bwa serure umuryango wabo cyangwa ubwoko bwabo ubwo ari bwo nk'uko muri yari yaramwihanikirije kuko esiteri yahora yumvira muri dekayi mu byo amubarira byose nk'uko yamwumvira akimureze kuko esiteri yahora yumvira muri dekayi mu byo amubarira byose nk'uko yamwumvira n'igihe yari akimureze umwami harageze ko atora umugore ariko kugira ngo umwana atore umugore ntiyakwiye kubamo abanyamahanga ni donasiyonarite burundese uwo niwe mugore w'umwami hama mordecayo yari onkure cyangwa yari kuza wa esiteri esiteri yari yabuze ababyeyi akiri muto acaregwa na mordecayo kuko yari amuruta kandi se ababyeyi cyangwa ipapa wa mordecayo papa wa esiteri yari onkure wa mordecai donc yareze sa kuzine ariko umukuzi naruta imyaka myinshi si byo itubwira ikintu gikomeye ku buzima bwa esiteri bibiriya ituye ngo esiteri yumvira mordecai bigihe cyose yari amureze yari umukobwa ari obeyisante ndagomba kubabwira abantu b'imana kimwe mu bintu bishobora kwica potansiyeli cyangwa ubwizufise ni igihe mu buzima bwawe udafise atitudu cyangwa udafise umutima wo kumvira kumvira nasanze ari ikintu gikomeye mu buzima bwacu ni imwe mu ngeso nziza mu buzima bwacu ishobora kudutuma dushika kure kuko iyo tuvuze kumvira ntituvuga gusa kumvira imana ariko ushobora kumvira n'umuntu wese afise icyo akurusha kandi ufise icyo umubona ko kuko ashobora kuba atahura cyangwa akabona ibyo wowe udatahura ukiga kumvira kiretse gusa muhemu yera akubariye ibindi narabonye abantu b'abakirisitu akubwira ngo njyewe ngo numvira muhemu gusa ngo njyewe nta mwana w'umuntu numvira reka nakubwiye ikintu kimwe hariho abantu imana ishyira imbere yawe hariho abantu imana ishyira kuri paku yawe hariho abantu imana ishyira ku nzira yawe imana yarashyize ku nzira ya mariya umuntu wa ana amubwira ku bijyanye n'umwana wiwe na mariya atazi uwabyaye ica fise n'ica tekeye bibiri ivuga ngo abantu bose bavuga kuri yesu ngo mariya y'amajyamba akabika mu mutima akigishwa n'abandi ku bijyanye n'umwana yabyaye mu gishinga cyo kuvuga ngo shangongerera amupfushije shangongerera yaje kugise nshacu mwumvira ibyo mumpumbiye akamwemura munsi mwera aba yaje kugise mwemara gise oya ariko kwa urabyumva atari bo bamwikoreye yari afise umutima wigishwa kandi wugurutse uri pure kwakira kuko mu buzima bwiwe yari umuntu witeguye kwakira no kwigishwa no gufashwa n'abandi bibiri bivuga ngo ''estel yumvira murudekayo'' bibiri bivuga ngo ''estel yitwa hadasa niyitwa esiteli'' murudekayo amuhindura izina ku bw'impamvu za tirisheri amuhindura izina amwita ''esta'' kuko Esther si izina ry'ikiyuda amwita Esther kugira ngo aje muri kompetisiyo y'abandi bakobwa bose ariko iri jambo bari baramwise ubwa mbere iri zina hadasa hadasa mu zindi nsobanuro isobanura gaje isobanura uh, aje eh, ingwate. uko abavyeyi bamwise bamwise izina muri ubwo burongozi ariko yitwa ingwati ingwati ni ikintu utanga kugira ngo uronge ikindi ingwati ni ikintu ushyira mu maboko y'uguhaye kugira ngo wewe wegukire ko ijya guhaye ariko ukamuha ingwati umuha gahanti ababyeyi bamwise gahanti ariko ni murabuye umukobwa gahanti ahindutse esiteri bibiri ivuga ngo agiye muri defile hamwe n'abandi bakobwa kugira ngo wemerwe n'umwami mugomba kubitahura niba gusa kuba uri mwiza waratozwa warigishwa babateguye hafi imyaka nk'ibiri n'inusu kugira ngo batore umukobwa w’ubwami iyo musoma bibiriya mwibaza ngo habaye defile de mode mukibaza ngo esitere yari mwiza no si ibyo gusa bibiriya ariko iratwereka ko esitere yari afite isahani makapasite urabyumva ari mu gutahura ari mu bwenge iyo ndikonderaba esitere n'aho imana yari irajya kumupozisiyona ariko ndatangazwa n'ingeni yari n'umunyakaranga kuko na we icuri n'ico wagizwe kirashobora kugucira inzira cyangwa kikugurira imiryango ku buzima bwawe esiteri agomba gukora interava ye intelectuelle muyandi majyambere esiteri yari umukobwa aciye ubwenge uno munsi turafise dezekiribu rikomeye mu ishengero aho iyo usanze umuntu mu ishengero ari umunyamuhemu cyane acagwanye ikintu cyose kijyanye n'ubwenge ubwo ni ubwenge bw'abantu ubwo ni ubwenge ugasanga hariho abantu kubera n'ubujuju bwabishe urabyumva ariko agakunda iby'impuhemu akaba ari n'umunyamasengesho ariko kuko atari umuntu yigishwa atari umuntu atozwa agatangura gupinga ikintu cyose cy'ubwenge urabyumva igihe ubwenge na bwonde bubufise icyo bukora mu buzima bwacu kuko ngira nawe ubwirengwa imana si ikijuju yatumye ko ijya giti gihagarara si ikijuju yatumye ibicu bihagarara bidafise piriye si ikijuju imana yacu si kijuju ariko imana yacu ni umunyabwenge esiteri igitumada mukunda seyunifiye ekiribure ni umukobwa afise urugezo rukwiranye ni umunyabwenge mu bisanzwe ariko kandi akanaba n'umuntu afise ugukunda imana n'ubucuti n'imana iyo usanze mu urushenge umuntu yaminuje afise ubwenge bwinshi afise impamyabushobozi nyinshi afiseho conessence iteye ubwoba hanze yemegwa adekuvura ashika ku bintu bikomeye uzoza gusanga uyu na wene mu by'imuhembe ari impumyi soga gacu usanga rero mu ishengere turafise abanyamuhembu cyane ariko kandi iyo muhemu yabo ikaba itayikoregite kuko umuhemu w'imana afite ubwenge akagira n'urutonde ariko kuko udatozwa utanigishwa utanaba no mu ijambo ry'imana hamwe n'ukuba uw'umuhemu ntacu tumariye utuzanira ibibazo kuko wabuze ubwenge bw'imana kandi iyo ubaye umunyamuhemu udafite ubwenge bw'imana ushobora no kubaswira ukaba umunyamuhemu wo mu rwego diyabolike cyangwa se O coup Satani Nimwim.